Halo teman-teman, apa kabar lagi? Saat ini saya akan memperbaiki Nissan Datsun Go Plus. Sebelum saya memperbaiki kendaraan, saya memeriksa kembali panel yang akan diperbaiki. Pertama-tama, saya akan memperbaiki support tulang radiatornya. Setelah melakukan pengelasan agar supportnya tidak gampang berkerat, sebaiknya dilakukan pengecatan.
Setelah itu saya memastikan apakah kedudukan dan ukurannya sudah tepat. Saat ini saya akan memperbaiki lampu depan di mana kakinya ini sudah patah, dan untuk memperbaikinya saya menggunakan plastik welding atau las plastik. Pertama-tama kita masukkan kawatnya dan panaskan welding plastiknya. Cara pemakaian mudah saja, hanya perlu mendekatkan kawat pada bidang plastik yang akan disambung dan biarkan kawatnya sampai menjadi dingin. Setelah kawatnya menjadi dingin, saya akan memotong kawat sisanya. Oke, terima kasih. Sampai kita ketemu lagi di channel-channel berikutnya. Bye.